Tes. Shalom, horas madihita saluhutna, dihamuna amanami inanami suang-suangit akayanakon nami na mengikuti acara pertanyaan di Bagasa Bornginon. Adorang sota mulai dari acara pertanyaan ngata, denggam mahita martangyang nahohom di Bagasa rohata ganup marsada-sada martangyang mahita. Amen. Marede mahita. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Saitong doma merengi mataku tu Jehova, ay iba na domanginet pat husia jorgong. Say dopakom maahu jala asiro hamdiau, ay pujung jala dangol doau. Hodo ale Jehova di halungut ton rohaku. Ale de bataku marhaposatu hodo au, sayunang peila au. Haleluya, martangyang mahita. Ale amanami na di banua gijang para sirohan na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehon hodo iba na humokop hami mamorsad dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Say patugo marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsyay hasasaan ni dosa nami. Asa unang madeli hami ala ni dosa nami. Alay asa positutu rohanami di asin ni roham na godangi. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Maredehita.
hatani debata turpuk epistel di partangiangata di bagasan bornginon tarsurak di Lukas bidu 10 mamukka ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama marsika soring sian hamima naparjolo adong ma naro ujui pabuaho tuibana taringot tu akka halak Galilea na didurus sosilatus do mudar nasida gabe saur tu na pinelehon nasida. Jadi nina Jesus mengalusi nasida na dia gabrohamuna do pardosa halak Galilea ala di madok saluhut na halak Galilea alal songon di habar nasida. Hudok ma dihamu ndang anggo somu barohamu rohamuna laos songoni dohamu mago muse manang na diripu hamu anggo na masapula halak na mate ditagang palas-palas na disolam pasalasian sude pangisin huta Jerusalem hudok madihamu ndatung anggo somu barohamuna laos songoni dohamu mago muse dungi di hatawan maupan adong masa halak hurarana sina tupor lana anggurna jala romana ibana mangulului parbunena sona gabeninna mamadok siula porla anggurna nunga pola patulu taon on auro mangalului parbueni hawaraon laos sojupang taba mai aha pola magopo tanoi bahenonna mengalusi tuan nami luas madisi satahun asa songon mengalang bonana mabahen na satusi anggiat olomat parbuai tu joloon alai anggo suada tabaumma ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jala no peopsa amen mare de mahita Asini roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutnah dihita salutnah amanami do inanami nahina holongan nang sudi aka remaja do napo sebulung nama dohoti di pertanyaan di bagasan bornginon di inganat tabi alani jumul ma hujaha hatan itu hata nagabe ujahan di bagasan jamita si pausuru sorota di bagasan pertanyata di bornginon ima nani sian surat panurang Jesaya bidu 55 hujahama sian ayat onom ro di ayat sia Jesaya 55 ayat onom ro di ayat sia songonom male disi saya lului hamu majahuba bisan terbaik dope jupang ibana jauh hamu ma ibana bisan jonok dope ibana saya ditadikon halak perjahati madalanna jala jolma pergiduki akasakapna namulak ma ibana tu jahuba asa marpangulahi rohana mida ibana dohot tu debatata ay buas do rohana manalese ay dada pikiraku pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku nina Jahuba ay songotibo ni aka langit
sian tanoon songonido tumibbo akka dalaku sian dalam munai jala akka pikiraku sian pikiran munai. Molo di dalam bahasa Indonesia hujahum matuhita, carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui, berserulah kepadanya selama ia dekat. Baiklah orang fasik meninggalkan jalannya dan orang jahat meninggalkan rancangannya. Baiklah ia kembali kepada Tuhan, maka dia akan mengasihaninya, dan kepada Allah kita, sebab ia memberi pengampunan dengan limpahnya. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikian firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikian tingginya jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu. Demikian firman Tuhan. Dihita salutnah nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, molot tapayutihut di padohan panurirangon ni si Jesaya tutonga-tonga ni bangsa Israel ujui. Ima pabuahon taringot songo dia ma pikiran ni debata manang sakap ni debata na dinggan di tonga-tonga ni bangsa Israel na ujui di bagasan parhatubanon ni bangsa Babil jala di sido adok sakap ni debata pikiran debata dinalaho paula ko bangsoi ima tu tano Israel manang tu Jerusalem asa marsonang-sonang bangsoi alai di suarahon si Jesaya hatai dan apalah dia posi bangsoi di paduhan nei pabua adong pikiran ni debata do sakap ni debata laho manugihon bangsoi tungolu nasonang sian parhatubanon tu bagasan ngulu na marhaluaon alania hamay dang dihaposi hatani si Jesai ala memang bangsoi saya marpikir mangasaon pikiran nano mangasaon guguna hapistaran alana saya dipikiri do songo dia ma carana dalana Tuhani lau manigo bangsoi HP di ida bangsoi do masai gogo do bangso Babili bangso nama parhatuban bangsoi di hati hei sian dia ma dalana debata lau manugihon bangsoi omma pikiran ni bangsoi saya dipakai do guguna gariana di tonga-tonga ni ngulu nasida saya dipakai nasida do dinalah mamikiri taringot sian dia ma dalam siap portibion sian aka bangso na asing ima dinalah nabui mangurupi dohok na manugyon nasida sian parhatubanoni omma sada pikiran manang sada naniatusan ni bangsoi nang takas dau sian pikiran ni debata alanido dipatakas di bagasan ayati manang di bagasan panulang si Jesayai imahatanai madok bahwa asa tung takas do nasida maka porsiai ima taringo sakap do pikiran ni debata adung do tulu na buat di bagasan padohan si Jesai na parjulu di dok saya lului hamu majahuba carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui odo syarat pertama asa tekas memboto maka porsiai disakap do pikiran ni debata di nguluni halak na porsiai carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui pabuahon di ayaton di hataon nama dok molonunga parjulu
Tuhan ido dilului bangsoi dang na mangasaon pikiran do gogo nasida menang akana adong di tonga-tonga ni hadiro nasida ai di sido dalan di nasida mamboto di pikiran do isakap ni dia mata gimana perjuru alai molo saliling nasida saya tokton mangasaon gogo apalagi dia saya mengalului nasida gogo nasia portibion laho mengatasi di sude persoalan dohon akar ragam hamaolon di tonga-tonga ni ngoluna badak tarbain nasida maluate o masa ada kepastian na didok ni sija saya carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui na odo na hal na perjulu nama serikot di hita salhutna menghadapi manang persoalan manang ahape di ngoluta menghadapi persoalan pergumulan apapun di tengah-tengah kehidupan kita baik itu dalam pekerjaan baik di dalam keluarga baik di tengah-tengah masyarakat di tengah-tengah alam yang sulit kita hadapi dalam kehidupan kita pertama dikatakan dalam firman Tuhan itu carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui pasti kalau Tuhan pasti dapat ditemui setiap saat kapan saja di mana saja di dalam kehidupan kita jangan ada di antara kehidupan orang yang percaya mengatakan sulit ditemui Tuhan begitu gampang mencari Tuhan di mana saja kita ketika kita berhadapan dengan apa karena apa? Karena Tuhan berada di segala tempat di segala waktu di segala zaman di segala peristiwa tergantung bagaimana kita mencari Tuhan mengalului ido di lakiningan saya lului hamuma jauh napa dua hong didok di bagasan hatai di mana didok di padohani berserulah kepadanya selama ia dekat di mana padua selain kita mengalului di son jauh hamuma ibana bisa do jonok dope ibana gudang do cuma mengalului de bata gudang do dipakai macara lo mengalului de bata di tonga-tonga di ngoluna alai holan so ibana holan pikiran na di rohana ido di bain na mengalului de bata dan berseru dan beraksi di tonga-tonga di ngoluna itu dikatakan di dalam ayat ini dikatakan berserulah kepadanya selama ia dekat di mencari dan berseru na odo narikot si pau surusorota di tonga-tonga di ngoluna gudang do kita contohna saya talului marilui lu kita di nalo mengalului maju pakot debata di tonga-tonga ni akat tangyakta alai aksi dengan dong di tonga-tonga ni nguluta aduh nana yang ulah honok ku Tuhan dengan dong suku-suku di bagas rohana alai molo didok kata ni Tuhata molo didok Tuhan Yesus takas duate saya lului hamuma saya naju pangat dong alai didok tuktuhi hamuma saya nak ukapododo pitu Tuhamu jala odo manang ise na mengalului na manuktu ko jupangan do di tonga-tonga ni ngoluna ada aksi di tonga-tonga ni ngoluna sida jadi di sodo na didok di sija saya bahwa mengalului jahuba di ngoluna ikon tarida masian aka ngoluna na tutu si tutu ide mangal bagodang do dihita contohna say di rohata do Tuhan songonodo adong paru kilokku adong do pangiduaku adong do nanang si sakaponokku di tonga-tonga ni ngolku tu masa depan tu pada lingolutku ale dan dibangun ngoluna boado carana dinalaho pajonok ko dirina tu debata batu tu gudang do jolma di bae mamolo namar bisu ibana martangyang do ikom betul-betul adong dilean rohana martangyang bacaha tani di bata
Ngolo isarana ibana boy jupang ibana di bagasa perjupang persaoran di bagasan hatani debata di bagas joroni debata manetugari ja rodo ibana. Ngolo adung do pesan di tonga-tonga ni aka hatani tu hatai tok tong do ibana di pasahat ibana do siar roha do todina lahu tohon mangulahun di saluhut nayate. Odo dan didok mencari dan berseru. Nah patulun di bagasan ayati ima di ayat itu saya didadikon halak perjahati ima dalenna jala jolma pargeduki akasakapna saya mulak ma ibana tu jahoba. Nah patuluhon do di suaron si saya babuahon nama ngadului dinalahon na berserui bana na bajo Tuhani alai huhut madi pau soru-soru ibana ahado nanang siruk karon dohot si idaon na si bolok konon na si dirina na sohobar tulomo ni rohani debata dor hatapat dohan hamubau ni rohan atau yang disebut dengan pertobatan. Begitu banyak orang percaya mencari Tuhan yang mengatakan dirinya aku Kristen, aku mengenal Kristus. Dan aku selalu menyanyikan puji-pujian bermasmur bagi dia, tetapi sekitar dalam ibadah dalam kehidupannya. Tetapi ketika dia mengingat kehidupan dalam dirinya yang perlu dia perbaharui dalam tingkah laku dan pola pikirnya, dia sangat gagal di dalam hal itu. Itu sebabnya dalam ayat itu saya ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargeduki akadalan sakapna saya mulak ma ibana tujahuba asa marpangulahi rohana mida ibana dohot tude batatta aiwas dorohana manalise. Baiklah orang fasik meninggalkan jalannya dan orang jahat meninggalkan rancangannya, baik ia kembali kepada Tuhan maka dia akan mengasihaninya dan kepada Allah kita sebab ia memberi pengampunan dengan limpahna. Nah odo narikot si pausorusorot tadi ngulut tahun. Jadi gudang do di tonga-tonga ni perdalan ni ngulu ni kita cuma songon na didok ni aka say tabigi dia ka ragam jamita do di padohan. Apakah Anda itu menjadi seorang Kristen yang sungguh-sungguh atau disebut orang Kristen yang baru atau orang Kristen yang sungguh-sungguh berbuah dikatakan? Tentu mulu didok adok kata ini nguluta memang betul-betul do adok kai baruon adung do sada pangalaho nabu di idahun di songatongani nguluta dan di hita halak Kristen manang saya didok halak bajujuk do jolmai hak Kristenonai songon orang di KTP nai do ate orang Kristen KTP goar nai tentu di hita dan dak songoni ate rumang ni hak Kristen otta hak Kristen ni nguluta memang na tutu si tuturo na mangaluli jauh bahita na toktong bajou goarna di tonga-tonga ni nguluta huhut toktong hita dinalaho mamereng tu diri dohot tu pangalahota jala mambolokon akan nasohobar tu lomo ni rohani di bata ido na didok ni si Jesaya di bagasan ayat alani molo nunga ondo nagabe hangoluan di tonga-tonga ni ngolu ni halak na porsiai botoon nama martodi maibana gabe martodi maima botoon nama dia mana gabe pikiran ni debata do sakap ni debata di tonga-tonga ni nguluta doho pikiran ni hita ni jolma manang sakap ni hita jolma nasohobar tu lomo ni rohani ni bata. Berarti adung dua na yang idaota dung takas mangulu hita gabe halak na porsiai lam tadadama di ngulut tahun dia do sasitong na nasohobar tu pikiran do sakap ni debata. Itu berarti dari
kehidupan orang Kristen yang percaya, yang benar-benar dia telah mengakui di dalam Tuhan dan perbuatannya bahwasanya hanya Allah lah yang patut dia taati dan dia lakukan firman-Nya. Akhirnya inilah yang akan membersihkan dan akan memberikan cermin dalam dirinya apa yang dia lakukan, apa yang dia pikirkan, apa yang dia rencanakan. Akan tentu dia mengetahui apakah itu benar-benar dari Allah atau yang bukan dari Allah. Odo didok di bagasan ayat nak kini ngan didok ai dada pikiraku pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku nina jauh. Nah jelas pikiran do sakap ni debata ido nasumitong jala boy botot tadui di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutai. Nah lani do di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta odo danang situ pota dihita akan ahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di saluhut di panglumito ni nguluta di perdalanan ni nguluta. Melunga do odo debatado nagabe sada ujahan di tonga-tonga ni nguluta manang di bagasan ngulutai songon hanak Kristen debatado nagabe sada sitangi honota di tonga-tonga di perdalanan ni nguluta ai di sido kita mamboto dia do sakap do pikiran debata na dinggan di tonga-tonga ni nguluta. Dan adong kekhawatiran di hita na jujut si patarot suku-suku di nguluta ai di dia do buado sakap do caran debata tu au tu ngoluku tu keluargaku tu yanakokku tu masa depanku odo na si patar suku na tu alai da pola gamang hita ganggu rohat taman di ngulut perdalan ngulut tahun nate salile kita nak kiningan mengalui jauh maju debata tak bolokon akan nasoho bartulomoni rohani debata ai di sini dia tuhata todi di hita lo manada jala pahotton ima sakak doh pikiran ni debata nadingkan di hita ido didok di bagasan ayati di ayat siai didok ai songo tibo ni aka langit sian tanoon songo nido tumibo aka dalaku sian dalam munai jala aka pikiraku sian pikiran munai seperti tingginya langit dari bumi demikian tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu oman didok kepastian nasihat debata dengan suku-suku di hita buado ahado naing leono ni debata tuau nah sering molo didok ahado upah manang si jaloko molo dijamita di hari Minggu didok besar upamu belgado upamu Abraham alaon sada jaminan na niloni debata tu hita ale paima sahat nata jaloi na siya Tuhani buado dirita dia dupani debata marsi tu dohita di nalo mangaluli Tuhani manang ateknya golom ria-ria hida manguli Tuhani molo songon na hira-hira tabo pakilala talului Tuhani lau iba tu gereja lau majahatan ni debata marsi tu iba martangiang teulahon akan adenggan marado pondongan colma molo hira-hira hurang badang ni ulahon anu majo odo na jojo na terjadi di tonga-tonga ni pernguluat tei ale molo halak lembar mulu di bagasa Tuhan ni takas do nak kiningan jala toktong do ibana maka posi anggota wani toktong di bereng ngulut taun lau mangula di tonga-tonga ni ulota ale Tuhan ido na toktong marnida di tonga-tonga ni manang na tutudo hita mangula manang nadang alai pos marohata imana didok di hatan itu hata marhite si Jesaya di son ai songo tiboni aka langit sian tanoon songo nido tumimbu aka dalaku sian dalam munai jala aka pikiraku sian pikiran munai jauh melintasi pikiran manusia jauh melintasi kekuatan manusia apa yang akan diperbuat Allah jauh lebih bijaksana Allah melakukan sesuatu di dalam hidup kita dan jauh lebih
pandai Allah Tuhan daripada kepandaian manusia untuk menghadapi segala problem dan untuk menghadapi segala apa yang kita pikirkan di dalam perjalanan hidup kita. Alani do di bagasan terpon di jodoh kita, asa marpos ni roha kita tu Tuhan. Tolu hal nandi do di sija saya di son las ido nang gabi hangolua di kita. Lului hamuma jahuba bisan terbain dope. Jauh hamuma ibana bisan jonok dope ibana. Tadi kok kamu ma akadalan pargeduki akana soho bartulomoni rohani debata asa jupangam mahita aka pasu-pasu nasihat Tuhani. Jala di paposma di bagasan ngoluta di bagasan pornginon babua songon tiboni aka langit sian tanoon songonido tumibo akadalaku sian dalam munai jala aka pikiraku sian pikiran munai. Saya tuhat tama mangale todi tu hita ganu lo maka posi pabua anggo pikiran dok sakap ni debata toktong do nadinggan tu hita salhutna jala pola di lehon do anak nana sedai ima Tuhan Yesus Kristus ima pikiran di debata lau paluahon hita halak perdosa asa malua hita sian aka ihot ni hamatea ni na saling liling na asa jupang ma hanguluan na sing liling na jala jupang ma aka pasu-pasu saliling kita makapusi gogo ni haluaon na sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martangyang na kita ali Tuhan di bata mau lihat tema di hatami namanggorahon di saluhun ngolunami babuahon na ikon say luluan nami ho wali Tuhan di bagasan partikian nami di sude aka inganan nabui jupak kami di Tuhan di parsawan roho jala leho magugu di kami di nalau tok kami di nalau majauho paduduhon sitong pangaluluan nami di ho di ngulu nami sigan pari jala radima kami ali Tuhan toktong manadikon makar hari nasabako-bako pangalaho nasohobatun mulirohan asa martudi hami oleh Tuhan dinalahu jupang mangatusi di pikiran do sakapmu di tonga-tonga ning ngununami ali Tuhan asimaroham takas di botoho ali Tuhan gudang do sipata namambenggang gurohanami alani akan masa di ngulunami siganupari manang di bagasan akaragam persahiton hamaulon di aka sidabu-dabuan padaraman do ali Tuhan paru kilo na maradupon di aka ahasipatu paon di tonga-tonga ni ngulun nami kiluarka doho dinalaho mangarahon akayanakon do akaragam na asing ali Tuhan di tonga-tonga ni parunan alepos dorohanami ali Tuhan sokon hatami namandok babo mulununga marhangulua kami di aku songot tiboni aka langit sian tanoon songoni matumibu aka holong dalan pikiran nadinggani tungulu ni halak aposia mau lihat mali Tuhan disungguli hodo kami di borinon saya marngulu maya lito di ngulu nami jalahu parto di kami asa jupang mahami pasu-pasu nagudang jala tugu kami mengadupi manang AHP siadupan ning ngulu nami di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho. Amin. Tapuji matuhata sia nomor 400 ayat sada Tuhan
tapasada marohatda martangi yang mahita. Aliyama nami na marhabangsa di Banua Gijang, puji-pujian dot hamuliaon madiho, ima di siala asi dot tolong di roham Tuhami alai Tuhan, ala di leokoro be Tuhami tiki lawa begi hatami, ay hatami do sulu-sulu ni dalan nami, asau nang tertutup kami Tuhan, alaya samardalak kami di dalan natorang. Nunga di pasa na posomi nakin ima hatami na di pasa ni na posom ima Nabi Yesaya na diterusan ni amang pendeta nami alani alai Tuhan suatom mahatami di bagasar rohanami marhite-hite todim asa boy tutu Tuhan tuingot kami alana di ngulu nami otung maragam do kesulitan manang tantangan di ngulu nami jala kadang-kadang alai Tuhan tanpa disadari kami olo do sipata huandal ho kami pikiran nami manang dalan nami alani do alai Tuhan mau lihat madiho di paingot to kami alai Tuhan di sude pergumulan di ngulu nami asa totong alai Tuhan hujau hami ho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus jalai do pesan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nama dok molo maning nah peri pangido ho tua mai marhite-hite goarhu sai nalehonon na do tuho ido di dokot Tuhan Yesus tua kasisianna song-songoni do Tuhami na porsia tuho alani alai Tuhan marpamuati maroham dihami molotung kadang-kadang huandal ho kami kapikiran nami alana ido di dokoko marhite-hite hadam diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan ai hodo Tuhan na bui patuluson sude na uli dohot na denggan alani alai Tuhan pangiruan nami tuho marpamuati maroham dihami molotung pe kadang-kadang alai Tuhan huandal ho kami pikiran nami songo-songoni hulo kami dalam nami akan melalui rencana nami HP di pengot to hami Tuhan apalah di bornginon asa huju hami goarmu huihutok kami ho alai Tuhan alana pikiran mudang pikiran nami dalam mudang dalan nami jala takas dari pabuho Tuhami alai Tuhan apalah di bornginon ima dauna manang perbedaan na songon tano dohot langit menurut penelitian di para ahli dauni langit dohot tanoon dang terbatas bahkan Einstein sendiri menyatakan nung dibotoi mana bohado rumit ni jagat rayaon disadari mana do jala dia tidak koni mana semakin godak watusi semakin godang do na membingungkan jala dihaporsi mana nama dokon boha memang debata luar biasa ale emang peringan bahasa mulai hati madiho ala dipengot to hami marhite-hite hatam jalai do de dokoko Tuhan Yesus Tuhami do akan sisiamu dang di halomon roham hamatian ni akapardosai na di halomon ni roham asamulak ni nasida sama ngulu alani do alai Tuhan dinaroho Tuhan Yesus mati di hau penosilang asamalua hami sude akapardosaon alani do alai Tuhan marhite-hite hatami pangiduan nami ma apalah di bernginon alai Tuhan na parjolo si pangiduan nami tuho Tuhan hari Minggu rencana nami nang padopon nami ma ibadah tatap muka alani alai Tuhan rencana on homa na pasauton mau lihat godang madiho alai Tuhan alasi do gogo alai Tuhan
nunga semakin berkurang pengaruh ni COVID-19 dohot Omikron. Jala usadari hami do oleh Tuhan melotung petar patu bahami di pertangyangan di Bornginon, di gereja dohot di Jabu nami be ala asi dohot tolong ni rohambu oleh Tuhan. Ala ni pesawat merencana nami oleh Tuhan. Asabu ini anare minggu rapa mirison dohot ruasmu dohot pangulan ni huriami song-songoni dohot pendeta nami. Asabu itu tuhu pasangan pami goarmu nabadiai di Bagas Joromon. Song-songoni do pale Tuhan akka rencana nami na mangihut hupasahat tami may tuho alay Tuhan. Pargogoy hami marhite-hite to dim. Asa totong Tuhan unang diandal ho kami gugu nami pikiran nami ala terbatas do kami Tuhan. Ala ya satu tok kuandal ho kami ho. Ala na horo nabuy patuluson sudi akka rencana nami. Ala ni hupasat kami masalu na itu ho oleh Tuhan. Ima melalui akka rencana kategorial mulai meisian sekolah minggu song-songoni naposo remaja song-songoni punguanina punguan nama punguan lansia do salhu na Tuhan rencana nami hupasa tami ma tu tanggamu ale amang perdengan bahasa song-songoni apala ditikyon mangido hami sian nasa rohanami tuho asima rohamalay Tuhan huingot tami do hatam na madok manang di dia 2 halak berkumpul dalam nama Yesus di situ engkau hadir. Jadi marhite-hite perpunguan nami di Bagasan Tikyon nang pehami terbatas oleh Tuhan di gerejaon. Song-songoni oleh Tuhan do ruasmu na mengikuti kebaktianon dengan Nabi. Pos rohanami oleh Tuhan dipangiduan nami kabul honomu. Alanahu pangidu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alani alai Tuhan dia kadongan nami dari Bagasan persahiton Tuhan Yesus asima roham lehom maha mamalum tunasida ay dong-adong na sotar patu baho tidak ada yang mustahil bagimu Tuhan. Alani molo tungpe alai Tuhan adong kadongan nami dari Bagasan persahiton unang malawas nasida alai Tuhan madele alani persahitoni alai tutuki marohana sida asabu inian marhite-hite persahitoni pajonokon nasida rohana sida tuho aihono nabui mabain hama malum ni akka persahiton alani hupasahat tami ma akadongan nami dari Bagasan persahiton baik na sedang isolasi mandiri di Jabu song-songoni akka di rumah sakit oleh Tuhan song-songoni do oleh Tuhan akka di pergumulan ningulu nami dia kadongan nami na sulit mangaluli akka karejo buka dalan asa dong net Tuhan boy dapotan akka ulaw na kadongan nami na manguluy sulaw dobe song-songoni oleh Tuhan akka yanak kon nami dari Bagasan persikolan mulai sian TK, SD, SMP, SMA, SMK, dok perguruan tinggi. Urupi nasida oleh Tuhan. Pergugoi nasida di Bagasan keterbatasan na Tuhan berhite-hite terdim. Asabunyan melalui prestasi nasida Tuhan. Boy mersangep goarmu nabadiai. Song-song ridho oleh Tuhan. Dia karencana di pemerintah nami sian pusat sampai itu daerah. Iboto hami do oleh Tuhan terbatas dotong kemampuan nasida. Alania sima roham Tuhan homana campur tangan. Asabu ini anuli dengan Tuhan membangun bangsa dohot negara namion. Husadari hami do oleh Tuhan pardosa na gudang do hami. Kadang-kadang oleh Tuhan dihagalion nami olo dotong kuyuto kami pikiran nami manang dalan nami alani disudia kekurangan kesalahan nami
marpamuati maroham buri mahami Tuhan Yesus dohot mudar mia saya sami Tuhan asa patarama tutu Tuhan asi dohot tolongi roham dohot pasu-pasumi tu parangguluan nami atong hupuji hupasangap pami mohon hot rodi saling lelengna satu tangamu madaging dohot tordinami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliati madiho amin. Marende mahita sia nomor ukede sia nomor 722 ayat sada tabayat 2 laus disoma tapasahan akapiliat tabi si pasatota marhiti ganup situa sektor manang nah langsung di tonga-tonga ni gereja tapasahat mah di bagasan las niroha salukut nah marende mahita tatangnya kema pilihan nata pasahat di bagasan bornginon martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni salukut sila lohon nading gandot nasa ulibasa na maliutus upasat tami masian na lohon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uab na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihan non pati buluhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhay marohana mi mar hiti-hiti terdim asal mutada kami goreng silen dohon mi tu kami asal mgir-gir kami andok muliate tuho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita mangidu di bagasan tangyak tai alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saud malomone roham di banua tongon sona di banua gijang lehom matu kami sedari on hangulua siapari se sambrusanami song panesanami di dosa ni dongana mardosa tu kami unak kami Tuhan tu pangujunan palua mahami siang pangago ai hodo na punah harajaun dot hagugun rodia sangapon saliling nililing na amin asini rohana sian Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohana sian di mata mata dot parsaoran itu di purbadia mah nama masu-masu hamu saluhutna amin amin
Di hita salutnah amanami do inanami nang sudi tahe aka dadanang remaja nang sekolah minggu na poso nama dohoti di live streaming di bagasa pertengahan tadi Borminon. Saya di pasu-pasu tu hatta hita sudi lau manglau lota marsugut nang di Borminon di nyalau papiakon dagikta tu purubat tabi alani taingok mahatan itu hatta asa tok-tok kita di bagasan pasu-pasuna di bagasan tikion namar hubas di pertengahan tadi Borminon himasian organis song leader songoni para gedda dohot na pasaton tangyang pangundianon songoni dohami songon uluan ni huria di bagasan Borminon pasaton. Selamat malam madi hita salutna horas madi hita saluhutna. Asa tatutup mah martangyang mah di tinganat tabi ate di som hita